Ҫӗнтерӳ уявне хатӗрленес ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан ветерансене кӑҫал мӗнле чыслӗҫ, тӗплӗнрех сюжетра пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Унччен чылай ыйтӑва татса памалла. Асӑну комплексӗсене тирпей-илем кӗртесси чи пӗлтерӗшлӗ тӗллевсенчен пӗри. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 1000 ытла палӑк. Вӗсене йӗркене кӗртме юлашки вӑхӑтра усламҫӑсем уйрӑмах пулӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене Ҫӗнтерӳ кунне ҫӳллӗ шайра ирттерме, ку енӗпе халех ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Тӗп хулара та чылай мероприяти йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳ парадне хатӗрленме тытӑннӑ та ӗнтӗ. Уявра чун-чӗрене мӑнаҫлӑх туйӑмӗ парнелекенни яланхиллех Шупашкар гарнизонӗн полкӗ тата ҫар техники пулӗ. Вӗсемпе кӑмӑл тӑвакансем Хӗрлӗ тӳремре курнӑҫӗҫ. Репетицисем пуҫланнӑ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗчченех йӗркелӗҫ. Шупашкарта йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Вилӗмсӗр полк акци иртӗ. Унӑн шайӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Уява халалланӑ мероприятисем ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчех пуҫланӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре, сӑмахран, хула ҫыннисене Ҫӗнтерӳ юррисене шӑрантарма чӗнеҫҫӗ. Ача пахчине ҫӳрекенсем вара парада хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшпе саккӑрмӗшӗсенче вара Ҫӗнтерӗве халалланӑ пӗрлӗхлӗ урок иртмелле. Уява тивӗҫлӗ шайра паллӑ тумалла. Вӑл кашнин чунӗнче мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫураттӑр, нумайлӑха асра юлтӑр, терӗҫ ларӑва пухӑннисем. Анчах та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансем пирки пӗр кун ҫеҫ мар, ытти чухне те аса илмелле. Вӗсене пур енлӗн пулӑшмалла, пурӑнмалли условисене лайӑхлатмалли ҫинчен те манмалла мар. Ҫу уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнчен пуҫласа вуниккӗмӗшӗччен вара республикӑри ял-хуласене транспортпа тӳлевсӗр илсе ҫӳремелле. Михаил Игнатьев Транспорт министерствине ветерансем умӗнчи тивӗҫе мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесех тӑмаллине астутарчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров.